KNR-ip Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutilerpaa Annuffiup. KNR præsenterer i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiup. Annuffiup. Ilissi nuannaartorisassituulli takorloornikuuisi sapiitsigilerumaarlusi. Uanga meeraallunga Pippi Langstrømpe kakersuarsuarnikuuara, tassa suna tamaat sapinngimmagu. Nukittungaarami allaat hestersua kivissinnaallugu. Uagullu maani nunatsinni hesteqannginnatta takorloortarnikuuara uanga nanorsuaq kivillugu. Kailaaranukakkakkunaq. Unnummi maani Annuffiup ilaatigut sapiitsuliortartunik takorluuisitsilaarusulluni toqqaannartumik aallakaatitsiniarluni aallarterikatappoq aasiit, isiginnaarluarisi. Ullumikkut videot unammisussat oqaasertai imaani peqarput: siulleq, aavartariaaseq, muterneq. Aappaat, ingilluartitaaginnannguarit. Pingajuat, qanissaaleqinngitsoqarpoq. Sisamaat, eqaarsaartartuaqqat qittatileqaat. Kingullerlu, sisuullammakkut sisupput. Aajukua takanna. Qussuma aavartut. Nunuutinut aneerutit. Eqaarsaaqqippisi? Nuanningaramik. Qulingiluaarlusi SMS-eqattaarsinnaavusi, SMS-eqattaarsuataarniaritsi. Aamma ilissi isiginnaartut maani studiami SMS-eqattaarusukkussi SMS-eqattaarsinnaavusi. Videot unammisut Facebookitsinni takoqqeriaannaavatit, videonillu beskeditsinnut nassiussisinnaallutit aamma versuit pingasut @WeTransfer@com-imut nassiusseriaannaavutit. Nalunaarutigissavaralu videot ajugaaniutivinnersuat tikitsinnagu videonik nassiussisinnaaneq ulloq kingulleq, tassa pingasunngorpat novembarip 23-ani nalunaaqutaq ulloqeqqanut. Maannamut videot ajugaaniutivinnermut ingerlaqqissimasut ajugaaniutivinnersaarsuanni decembarip qulingiluaani unammissutissaat takussavarput. Qussumaavartut. Sumi illimmi mamaannarpaaviuk kalaalimerni? Uanga kalaalimerni mamaannarpaavara Tuttu. Illimmi? Uanga Ammassak. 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 Ajugaaniutivinnermut ingerlaqqittarput, tassa decembarip qulingiluaani ajugaaniutivinnersuaq ingerlanneqarumaarpoq. Tassanilu 30.000 kroninnattoqartussaavoq. Juullimi sutaarsuppit? Issi. Tassa aatsaannguaq takuagut videot soorunalimi SMS-erutigisinnaasasi taakkua toqqarsinnaasasi tallimat takoqqammerpagut taavalu unammissutissarsuaq tassa taanna takoreerparput. Unnummullu videop ajugaasup akissiarsiassaa soorunalimi aamma aajuna taanna Tele-Postimut pisissutissaavoq 5.000 kroninik nalilik. Aamma ilissi SMS-ertut periarfissaqarpusi unnummut 3.000 kroninassallusi, tassa SMS-ertut akornanni makitsigut taava aajuku 3.000 kroner nassiunneqartussat makitaasumut SMS-ertaarsuataariaritsi. Massakkut utaqqiisaa ilisarititsissaanga SMS-eqattaarnissinni, taannalu ilisarititassara tassaavoq aqqusinermi inuit apersornikuuagut apeqqutinik assigiinngitsunik, taakkulu apeqqutit akinikuuaat assigiinngitsunik. Takulaariartigit. Suupangiiu. Superheltioqarpunga, atera taamaaginnassaaq. Annuffiuk. Super Mario. Bluesman, ja. Super Clara Sputnik. Siku Pikula. Immaqa superheltiusuuguma Super Sue. Yoghurt. Supermaniussagaluarpunga. Imaluunniit Batman. Ant-Man. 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 Allatut ajornaqaaq. Ilaa Kaassassuk. Suliffitsinni inequgisara isermat. Nilertoorujorujussuarnikuuvunga. Uuma amerlaqaat. Oqaluffimmi timmisartumi ataatsimiittuni kaffisoriartorlunga suliffinni ataatsimiilli amerlaqaat. Eqqarsaatigineq ajorpara. Tasiilami Itsaasuusimi Angertiva. Arnartarpik angimiinagit, kittagani tipuluungiaama Angertivali piiaama. Taava kittagani nakkarpoq, attaqisaarpoq maani. Ima, angutaatima massakkut uima taamanikkut immaqa saniani. Oos. Allaffeqarfinni isersimallunga noqitassaaginnarutta anisiinnarnikuuvoq. Asukia. Sulillunga imaalileruttorlunga. Isaatileruttorlugit nerisassat. Nilertoortarnikkut amerlanermi quianartut. Ilaanni ajugaatissiinnartarsinnaassuarlu. Pigoort. Piguit. Pigiut. Pisiu. Pisiu. Piukiut. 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 Pisia. Pigi. Tusartarpara franskit pigigaat taava pisi. Pisiat. Taamatut taassagaluarpara. Pisia. Pisia. Pigu. Asuki. Piguisas qanoq taasarnerpa. Ii, torrak, qujavugut taakkununnga. Taava massakkut tikitassagut tassa isiginnaartartutta videoliarisimasaat takutissavagut, taakkulu unammeqataanngillat, SMS-allattaarnissinni takulerpagut. En, to, tre. Et. Ja. Godmorgen. Ii, nassitsisimasorpassuarnik aamma qujariarluta massakkut malinnaaffigiuagarput sulerisimanersoq alapernaaserfiginissaa piffissanngorpoq, tassalu Kunngu. Taanna aamma ilinniartitsisortaarsimavoq. sumummita ilinniartitsisoq isiginnaalaariartigu. Sunaaffami una kung fu, kung fu. Arfineq-pingasunut Tassa arfineq-pingasut qaangerlugu tanneq tallimat tungaanut SMS-ersinnaavusi. Illarusuunnalerpunga. Taanna nallertinnagu videot illersorsinnaasasi takoqqilaassavagut aajukua. Qussuma aavartut. SMS-eqattaarnissinni videonik allanik takusaqalerpugut, taakkua aamma isiginnaartartutsinninngaanniit nassiunneqarsimapput, takanna. Pisoriaritsi. Imnangaittuani. Isoqaati. Massakkut aasiit piffissanngorpoq, studiami unammisitsinissatsinnut tamatumuunalu tikilluaqqussavakka Kimmernaq aamma Katsi. Ersaataaniarsigit. Taava taakkua ungariarunik unammisassaat, tassa Nukannguaq aamma Maasi. Qaqeriarsusi. Pissanganaq. Siullermik Katsi, aperilaaqqaassavakkit illit quianartumik oqaluttuassaqarnersutit. Eqqarsarsuarninni. Ima nassaarpunga ataaseq. Qanorooq? Illassamaarput ila. Ja. Nå, ullaakkut ukiut kingulleq. Nillersuaq tassa ukiortoq, ukiuusoq. Nuunuutiga tikillugu tuaviortorujussuullunga aamma tassaasiit inortuilerlunga. Tikillugu aamma taskit tikillugu tuaviinnaq ammukarlunga. Inortuilivikkama tuaviornerma. Ikinniaqattaraluarpara biilikkut ammarniarlugit eqqarsarpunga saaffaarsi immaqa sapaat pateereeruppoq. Ikinniaqattaaq aamma persernerma saap aamma una qialersoq saap. Ima, nå, eqqaallugu imaalillugit taava immaqa ammarsinnaapput. Taamaaliaraluarpara aamma qerisimasaq saaffaarsi. Taava inortuilivinnga allat ajornaqimmat ilungersuukkaluarpara qummukapallariarlunga aamma femte salimut. Imaat. Kissartumik imermik kuiniarlugu eqqarsarlunga tassa qerisimasaq. Ammukarlunga aamma taava. Ai, imaattoriarlugu. Nuunuartap taava tikillugu. Asasaq. Taava imaattorlugu. Saaffaarsi ilumut. Naa, imaattumukariarlunga kimmut sianerpunga uinnut. Naamik biilipalaa ammarimanngillat qerisimapput. Ikinngilaq qiviarlunga biiligut. Sunaaffa assipalaa uani. Taakku ammarniarsuarli kuerluarsimallugu. Yes, torrak. Taava massakkut Kimmernaq aperissavara aamma assinganik quianartumik oqaluttuassaqarsimassaatit. Suu, oqaluttuassaarpunga ullumi eqqarsarsuarlunga. Taava eqqaavara imaat. Amerikami angalanikuugatta angajoqqaakkalu. Taava anaanaga taamani tuluttut oqallorippallaanngilaq. Massakkut oqalloruttorujuuvoq. Taava ikkarluusakkatta Canadamiilluta sioqqanut. Taava ikiorneqarpugut. Taava taakkua angutit Coast Guardimiut marluk. Ataatagalu angallammi uani initaanni assut qapukkami soorlu qallunaat ila nalunngilarsi nipitoorujummik qaputtartut kisianni tuluttut. Qanilliaani. Taava uagut anaanagalu tassa nammineq silarsuatsinniilluta imatut erruisunga anaanaga aallarterisoq oqaaseqarpiassanata. Erruiniarluta tassanngaanniit isertoqarpalukkami arnaq. Soorlu oqallorittuuvoq uanga tupaasillunga. Pikuaqqiviapallakkami isertoqarnasoralugu uanga qiviarlunga naammaqqugujus. Sunaaffa akuuniakkujuusalluni ila. Tusaaneqarnani uani tuluttut imaattortuusaa. Anaanaga rikuugami. Torrak. Aamma pulaartutta pingajuat Nukannguaq illit oqaluttuassaqarputit. Ja, tassa nipilersornermi immaqa sammipput taanna. Oqaatsit qallunaatut immaqa inuusuttuaraallunga itikkakuugama. Taava pilerigisaqarama pattagiga nutaaq akisooriuk sisuna sinnerlugu akilik. Taava qallunaajugama taanna pisiniartitsisoq. Tassa taakkununnga pulaartareerlugu taava pilerigisaqarluta angerlarpunga tassa anaanaga oqaloqatigivara pattagiartarusuppunga imaattumik. Akilersorniarlugu aperissavara. Taava nalullugu qanoq oqassuunga akilersuineq qallunaatut. Taava uagut aviisi isiginnaarujoorlugit. Vejledningspris. Immaqa taama isumaqarsimassaaq. Nuuk nujugallarmat avannarlerni psykismi taakani musikhus allaqqasoq. Aqqa taanna. Tassa ingerlallunga aqaassak imaattoqqissaarpakka. Taava iserama. Skal jeg have den der? Ja. Kan jeg vejle den? Hvad? Vejle? Kan jeg vejle den? Soorunami pattorpaanga. Kisianni aniguigunga, eqqaamanngilara qanoq aniguilerlunga. Aap. Kisianni pisiarivara taava akilersorlugulu. Torrak, tassa torrak. Nammineq oqaasiliorneq. Ja. Maasi, illit kingulliuvutit, apeqqut taannaqqissaaq. Oqaluttuarit. Uanga qujanartumik misigisaqarneq ajorpunga, kisianni kanngunartumik misigisaqartarpunga. Immaqa aalakoortarallarama biilerlunga ajutoornikuugama. Qujanartumik ajoqusertoqanngilaq biili eqqaassanngikkaanni. Taava taamani imminut neriorsorama tassa uanga aalakoortoqqissanngilanga. Taava aamma soorunami ernera angajulleq taamani aamma nassuiaarpara tassa uanga aalakoortoqqissanngilanga. Assut tulluusimaarama ataata aalakoortarunnaarpoq. Taava immaqa ullut marluk pingasut qaangiummat ajutoorninninngaanniit busserlutik ernerit angajulleq busseqatigalugu. Inuit naapikkaangatsigit ilisarsillutik ilassisarami. Ilisarisimanngisara ilassigama. Ernerit sisamat tallimanik ukiulik nangaarianngivilluni. Uanga ataataga aalakoortarunnaarnikuuvoq. Biilerluni ajutoornikuugami ila ataata. Bussillu inussuarnut ulikkaa uanga angaaginnartariaqarpoq. Qungujulaariarluta massakkut. Aap. Oqaluttuaqattaakkumaarpugut massakkut unammilerpusi. Tassa aajukua. Nerriviup qaaniipput takusinnaavusi Vaselinet. Oj. Marluk. Okay. Taava. Okay. Aajukua. Pappagitsit. Aajukua vatsit. Takusinnaasassitut. Taava aajukua. Aajukua skålit. Tassa imaappoq. Iligippusi, iligippusi. Hva? Iligippusi. Nå, ja, ja, aap. Aap, marluullusi. Ilissi marluullusi iligippusi. Siulliup assani tunumooriarlugit, tassa tamassi tunumooqqaannavissavasi unammineq tamaat. Qigassinnik Vaselinaq masatseriarlugu nipputsissavarsi vatseq ikungalu ikiartorlugu. Qinganittorujuuvoq. Taava unamminerup. Taamaattoqarsinnaavisi? Ja, taamaattoqarnikuuvoq. Taava aappaa uteruni Gimme five. Taava aappaa aatsaat tullia ingerlasinnaavoq. Unammineq tamaat qigarsi allarteqqusaanngilarsi. Qanormi uunga nakkartissava? Qanoq imaalillugu? Tassa pausini imaaliorlugu nakkartissava. Kakkeqattaarluni. Nakkarsinnaavoq. Taakunga tassa imaasiorlusi nakkartissinnaavasi. Sinaanut aamma oqannimmi? Unamminersi sivisussuseqassaaq 3 minutsinik. Aap. Taava tre, to, en, nooruma aallartissaasi. Siulliuniarit. Piareersariaruk. Qaninneruat. Uanga qingatsiartussaagakku. Illit. Ukua. Yes. Ai, atussavat. Piareeriarussi. Tre, to, en, nuussaanga. Aat. Yes. Talisi tunumut. Tre, to, en, nu. Ta. Illersuilaatsi. Ataaseraarput angutit. Ajunngilaq, ajunngilaq. Marloraarput angutitai. Arnartaat ataaseraartut. Pingasut. Marloraarput. Nutaamik tigusisariaqassaatit. Aamma nutaamik. Oj, mikrofoni kalippat. Kariap. Una. Ai. Yes! Assut! Assut! Ringasi allarternaveersaassuusi. 1 minut ingerlareerpoq. Ta, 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 ka, qassersuinuku. Nakkarniaqinak. Ajunngilaq. Naa, naa. Assasituna mikrofoni. Ai, attaavo! Attaavo! Suli tassa unammineq ingerlavoq. Naa. 2 minutsit ingerlareerpoq. Minutsiinnanngorpoq. Haa, teknikkaarnikuuiuk? Yes! Aap, ajunngilaq. Assa. Tassa ajunngilaq. Ajunngilaq. Tassa 30 sekundiinnanngorpoq. Illersuiniaritsi. Naammassiliivipput. Tassa unammineq naammassiliivittuinnaqqissaarpoq. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tassalu! Tassalu ajugaasuupput. Angutit. Ersaataanniarsigit. Aajukua allarutissasi. Aami, takularisi. Ilissi, ukua. Imaqanngilaq, uanga imaqarpunga. Aajuna takuuk, tunngavilersuuterput, una ulikkaaqqanerugami. Ingerlaannaritsi. Aajuna allarutissat. Takuuk, angutit ilissi, ajugaagassi, pilluarujussuaritsi, aajuna Katuamut pisissutissaq. 750 kroninik navilik. Ilissi peqataanissinnut, aajuna. Imaattulerpugut aamma. Qujassutissaq, aajuna qujassutissarput. Katsi. Aap. Qujanarujussuaq, ringikiartorsinnaavusi. Taava massakkut decembarip qulingiluaani unnummi tassani SMS-ertut makitsisoqartussaat SMS-ertut akornanni. Tassanilu SMS-ertut akornanni makitaasup akissarsiassarivai 15.000 kronit. Takulaariartigit. SMS-ertut akornanni makitaavutit, 15.000 kroninnapputit, pilluarujussuarit. Pissanganaq, ullut 21-innanngorput decembarip qulingiluanngornissaanut. Massakkut aamma suli pissanganartuuteqarpugut, tassami unnummut videot pingasut taaneqarnerpaat takuleratsigit. Aajuku. Qussumik aavartut. Nunatsinnut aneerutit. Taakku video pingasut akornanniippoq, unnummut video ajugaasoq. Tassalu video ajugaasoq normoqarpoq. Ajugaasoq tassa oqaluupparput. Hallo? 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 Kinaana? Uju Peter. John Peter Petrussen. Rasmussen Petrussen. Illit oqaluttualaaruk tassani videomi susoq oqartoruna. Tassaana imaattoq suliffitsinniaasiat aamma eqqarsaat kaaleriarmat imaattoq. Siggukka erfatsilaarniarlugit isarusseriarlunga, siutequseriarlunga taava imaattoq. Isertugaalaarunaraluarpoq kisianni silaannarmik siggukka erfatserujoorut. Suli maanna erfarujoorput. Pilluarujussuarit, aajuna illit pissat, nassiunneqarumaarpoq ilinnut Tele-Postimut pisissutissaq 5000 kroninik nalilik, qujanarujussuarlu nassiussininnut. Unnummut aamma ukua 3000 kronit tassa nassiuttussaavagut SMS-ertut akornanni makitaasumut, tassalu makitsereernikuuvugut, taannalu makitaasoq Nanortalimminngaanneerpoq, taannalu ateqarluni Benta Stine Nielsen Abelsen. Pilluarujussuarit. Illit aamma tassa unnummut aallakaatitsinitsinni paasitilaarusuppakkit, aallakaatitarput naannginnerani, tassa decembarip aappaani Annuffiup aallakaatinneqassanngimmat. Tamanna peqquteqarpoq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat ukiumoortumik timersullammammik arfininngornermi nersornaasiinissaanut piareersaasoqarumaarmat. Taamaakkaluartoq unnummut qujanarujorujussuaq, tallimanngorpat takujumaarpugut. KNR-p Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutereerpaa Annuffiup. KNR præsenterede i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiup.